N tiɛha zuŋɔ feelings maa n kana ti lihi di bɛɛ different Okay. from others maa ti ni pun niŋdi shɛm. Yeah. An kana ti lihi senior Ataka o first time bala dundɔŋ ŋɔ puuni ka di tu ni ka dama di wula nyɛ m baangi kam ŋun be Northern region a yi wum show ŋɔ maa damli hali a di yɛn ku a mi a lana ka a ti support ni talahi ŋmɛli ni a kana n-ti a dini ku chɛ ka ti yi Yendi n vaai Yendi zaa n zaŋ ba kana bee Eastern Corridor zaa n zaŋ ba kana diɛma ŋɔ maa ni n-ti a zuŋɔ ni kana maa ka feelings be. Okay, so Kinzi mini o team zaa 2024 paana what to expected ni niŋ ti ti? Ooi bin pala maa yaɣaya n-ti a 2024 n kɔŋ baala two songs konko dini n-nyɛ February ŋɔ end ni n baala yila Your Type Your Type maa n konko yila n nyɛli right after that November m mini Fancy Gadam yila ti yɛn drop li mi with official video n tiɛha 2024 ti ni kɔŋ niŋ project shɛli zaa n bala maa right zaŋ chani 2025 ka ti naan pa labi yina ni show ti ni kpuri show 2025. Alright, that is Kinzi for us all the way from Yendi Kokano to support ti ma bia ŋɔ. Ti puya pam ka paai for Ba puya pam ka paai. Thank you very God much. bless you. Thank you. Like tum ni tum beri ka zia n bori nim to heaven. Come on how?